Atleta Jogu Olímpiku hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta antes arranka ba Fransa hodi partisipa Jogu Olimpiade. Iha biban ne'e xefe de misaun ba kontinjente Timor-Leste ba Jogu Olimpiade Fransa, Mateus da Cruz, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité dehan, ohin delegasaun Timor-Leste ne'ebé mak hola parte iha Jogu Olímpiku iha Fransa, mai husu autorizasaun Prezidente, nune'e bele desloka ba Fransa hodi tuir kompetisaun internasionál. Ohin delegasaun Timor-Leste nian ne'ebé atu hola parte iha Jogos Olímpikos iha Fransa, Paris, mai husu autorizasaun Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika para atu desloka ba Fransa ba tuir kompetisaun internasionál iha Fransa. Ne'ebé sei abertura sei hala'o iha dia 26, no iha serimónia de enserramentu iha dia 11 de agosto. Atleta sira-ne'e sei desloka ba iha Fransa iha dia 19, 19 sei sai husi ne'e, depois sei to'o Fransa iha dia 21. I depois sei hola deskansa loron tolu, depois sei tuir serimónia de abertura. Entaun ne'e mak ohin ita mai Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika para husu autorizasaun i husu lisensa hanesan Prezidente da Repúblika aman ba nasaun ne'e, i ne'e mak delegasaun ne'e tomak mai iha hasoru. Iha partisipasaun ne'e ita sei lori atleta na'in haat, husi modalidade natasaun na'in rua, taekwondo ida, ho atletizmu ida. Nia dehan orsamentu ne'ebé apoiu ba atleta sira husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta rasik. Iha enkontru ne'e Prezidente José Ramos Horta la husu buat barak ba atleta sira, la husu lori medalla mai, maibé komportamentu dixiplina mak Xefe Estadu husik hela ba delegasaun tomak. Ida-ne'e vitória ba Timor-Leste, bá ho kondisaun di'ak no fila ho kondisaun di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.